سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. Передают со слов Ибн Аббаса, да будет доволен им Аллах, что однажды пророк, да благословит его Аллах и приветствует, заснул и спал, пока не начал храпеть, а потом проснулся и начал молиться, не совершив омовения. عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ ثم صلى ولم يتوضأ. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله